widzicie, już będę nagrywał z mikrofonu, więc tak, gram dzisiaj Phasmophobia. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie, no to zaczynamy. Wybierzemy sobie Tanglewood Street, to moja ulubiona mapa. Wybierzemy amator, dodaj, wszystko gotowy i start. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Thomas I've also written some notes on the whiteboard if you need them. Whoever was here must have summoned the ghost with a cursed object. Investigate it, but be careful. We don't know what it's capable of. Jakbyście słyszeli, że trochę tu burczy, to jakby co to mój komputer. To burczy. Gdzieś drzwi otworzyłem. Tutaj. Ale myślę, że to bardziej więcej rzeczy. Idziemy po więcej. Podręcznik. Silnika. Wstawię tam podręcznik, żeby było ładnie, co to wpisała, albo co wpisała.
osoby. Są wybrać. Dobra, jednak są. Jednak są. Dobra, sobie tak. Jeszcze sprawdzimy ten projektor. Doc projektor chyba nie będzie. Coś to możemy skadzidłować. Adzidłam. Sprawdzę, ile jest filmik trwa. 6 minut, więc jest ok. Duchów. Światło zgasiłem. Dobra, zapisałem. All the sun. Dobra, nie wiem. Nie mamy więcej dowodów. Kilka orb, więc obstawiam, że to jest Mara. To tak jodny.
jobs ready for you. No akurat nie miało za tych trochę spokojnie tam muszenie chce wziąć lecimy Roadhouse. Teraz chyba będę kończył. To jest 10 minut nagrywania. Dobra. To chyba już będziemy kończyć. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Lajkujcie. Jak wam się spodoba, to lajkujcie. Więc piszcie może w komentarzach, jaką grę kolejną będziecie chcieli.